Hmun kip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi June ni 5 tlawngkai ni li zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, mipi in ralkap lukhum 50 in leisakmi cu kan hnenah a thleng ngah zo tiin CDF CDM Siyin pawl in tarlangnak an nei. Phakan peng Lungman khung leinak hlun ah ralhrang pawl in bom an thlak ih minung pathum nunnak an liam. MNDAA pawl ih ukmi hmunram sungah tualsungmi sinak nei ID a neitu pawl pohpoh cu Tuluk ram feh thei dingin cabu an tuahsak hai. Tedim peng ah tuikum cu tlawng 20 leng an ong ih hmin aptu hi tlawngta nauhak 7000 leng an si. Yibui peng do awknak ah ralhrang minung paruk an thi ih minung 13 in hriamhma an tuar. Ralhrang pawl in do awknak cawl hrih dingin thu an suah nain Nawngchu lamah pehzul in do awknak an tuah thotho. Halkha khuapi ah inn bauh in tangka ru an tam. Tangka cet ting za ruksak a tongtu tla an um. Kali le a kiangkap pawl ah meisa ngah cing ding. Ukraine ram ih Russia ralkap a thimi hi tuikum ṭhal sung lawngah hin ting leng an thi zo. US ram lut thei lo ding ih khammi ah Myanmar ram khal a tel ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Mipi in ralkap lukhum 50 in leisakmi cu kan hnenah a thleng ngah zo tiin CDF CDM Siyin pawl in tarlangnak an nei. Ramsung ramleng ih a ummi mipi pawl ih nan bomnak zarah kan ralkap pawl hrangah tiin a voikhatnak ralkap lukhum 50 in leisakmi cu kan hnenah tluangten a thleng ngah zo. Pehzul in nan bomnak kan ṭul lai, tiah CDF CDM Siyin pawl in anmai bulpak media ah tarlangnak an nei. Phakan peng Lungman khung leinak hlun ah ralhrang pawl in bom an thlak ih minung pathum nunnak an liam. Kachin ramkulh Phakan peng Lawngkhin khua ih um Ṭin Awng Ceng Company Lungman khung laknak hlun ih bom thilri an retnak hmun ah ralhrang pawl in drone in bom an thlak ih minung pathum in nunnak an liam. Cuih hleiah minung 30 in hriamhma an tuar tiin KIA thuthang hrampi cun June ni 4 ni ah tarlangnak a nei. June ni 3 sun nazi 1 le minit 20 hrawngah ralhrang pawl cun hmuitinnak thawn company Lungman khung laknak hmun cu drone thawn bom an thlak ih mipi thinlung an ṭhawng nasa. Cuih an bom thlaknak ruangah minung pathum in nunnak an liam phah ih, culen minung 30 in hriamhma an tuar. Minung hriamhma tuar lawng si loin mawtaw pariat le inn ziangmawtizat hngah ṭha lo ding khawp in a siatral ṭheh. MNDAA pawl ih ukmi hmunram sungah tualsungmi sinak nei ID a neitu pawl pohpoh cu Tuluk ram feh thei dingin cabu an tuahsak hai. Shan ramkulh number 1 hmunram ih thuneitu pawl in tualsungmi pawl cu inn thawngca nei lo pawl an tuahsak ih hleiah Tuluk ram feh theinak ding cabu tiang an suahsak. Number 1 hmunram sungih tualsungmi pawl in ID card an neih lo khalen anman an tawlrelsak. Asinain ID card tuahnak ahcun Tuluk tangka yuan 70 an liam ih ni hnih sungah an tuah ṭheh thei. Tuluk ram feh theinak ding cabu tuahnak ahcun tangka pek hran a ṭul nawn lo. Shan ramkulh number 1 ID card le inn thawng cazin kan keng ih Tuluk ram ah kan vung tuah. Tuluk pawl in a lakin rak tuahsak tiin Tuluk ram feh theinak cabu a nei zotu tualsungmi hrekkhat pawl in an rel. MNDAA pawl ih ukmi Shan ramkulh number 1 tualsungmi sinak siau a duh vemi pawl cu MNDAA ralkap le MNDAA zungah kum reipi hnaṭuan ta a ṭul. A ol zawng ih ti duh a si len an hmunram bank pakhat ah Tuluk tangka yuan ting 5 cu kum 5 sung a lak ih an ret ta a ṭul tiin tualsungmi pawl in an rel. Himi cu ramṭhen dang le peng dang pawl hrangah a si. Tedim peng ah tuikum cu tlawng 20 leng an ong ih hmin aptu hi tlawngta nauhak 7000 leng an si. Chin ram Tedim peng sungah tuikum 2025 2026 fimzir kum ah tlawng inn 20 leng on a si ih, tlawngkaitu tlawngta nauhak 7000 leng an um zo, tiin fimzirnak zung lam cun tarlangnak an nei. Tedim peng ah tlawng inn 60 leng ong dingin thupek an suah nain, June ni 4 ni tiangah hmin cazin peknak tlawng inn hi 20 lawng a si. Tu hrawng hi phone line le internet line a ṭhat lo ruangah cazin in kuat thei hrih lomi tlawng inn khal a um lai, tiin fimzirnak zung lam cun an rel. Tedim khuapi ah phun 13 tlawng a hmat ṭit, a hmat hnit le Lailak tlawng telin tlawng inn panga an ong ih, Letaw ṭan kiang ih um tlawng inn pakhat cu tu tiang an ong thei hrih lo. Khaikam ih tlawng inn khal an ong zo ih, a dang tlawng inn pawl cu an ong thei hrih lo. Tedim khuapi um a hmat hnit tlawng inn an on theinak ding hrangah khuanu khuapa pawl ṭangkhawm aw in kan rem ciamco ih, nasa takin thianfainak khal kan tuah. Kan fale pawl tlawng an kai theinak ding hrangah kan ti thei tawk suah in nasa tein kan ṭuan ciamco, tiah Tedim khuapi um nu le pa pawl in an rel. Yibui peng do awknak ah ralhrang minung paruk an thi ih, minung 13 in hriamhma an tuar. Tanintayi ramṭhen Yibui peng Sinsui khuasung ih ralrelnak a tuahtu ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap pawl in an do ciamco ih, minung paruk an thi hleiah minung 13 in hriamhma an tuar. June ni 2 zinglam nazi 8 hrawngah Yibui peng Sinsui khua cu ralhrang pawl minung 30 hrawngin an hrawh ciamco. Cu laifangah mipi ralkap pawl cun an do rupri hai ih minung paruk an kah thahsak ngah. Cu lawng si loin minung 13 in hriamhma besia takin an tuar. Tanintayi ramṭhen sung cu ziangtik lai caan paoh khalah do aw thei ringring kan si ih, ralkian ih a tlantu mipi pawl khuasung ah nan lut hrih lo ding, tiin mipi ralkap lam cun thupek an suah. Ralhrang pawl in do awknak cawl hrih dingin thu an suah nain, Nawngchu lamah pehzul in do awknak an tuah thotho. Tui June thla sungah hin ralhrang pawl in do awknak cawl hrih dingin thu an than ih, TNLA telin saklam hriamhrei kai unau thum khal do awknak kan rak cawl ve. Asinain ralhrang pawl in Lawksawk lam in ralkap thazaang le hriamhrei tampi an pun aw bet. Cuih hleiah an daan tuahmi pa balin vanzam thawn Nawngchu peng Ṭawngkam hmunram ah nitin deuhthaw in kap hnih karlak ah do awknak a suak. Halkha khuapi ah inn bauh in tangka ru an tam. Tangka cet ting za ruksak a tongtu tla an um. Tu hrawng Halkha khuapi cu inn tekte um lo sungah inn bauh ih thilruk hmang an tam sinsin. Thilru ih a vaktu pawl hi zo cia an si ti cu theih a si lo nain, ralhrang kut hnuai Pyusawṭhi pawl an um hnu in thilruk hmang an tam sinsin, tiin tualsung mipi pawl in an rel. Mani June ni 4 ah khan Halkha khuapi Awngṭu kiang ih inn pakhat cu an bauh ih tangka cet ting 100 hrawng an ruksak. A luancia ni rei lote khalah Halkha khuapi kiang ih inn pakhat cu an bauh ih tangka cet ting 10 hrawng an laksak, tiin khuasungmi pakhat cun media hnenah simthannak a nei. Kali le kiangkap pawl ah meisa ngah cing ding. Meicet zung lam ih hnaṭuantu John Smith cun Gangaw tiang meisa thlennak rei zo nain lamzin ih meisa hri ru an tam tuk ruang le do awknak a tam tuk ruangah kan tuah ngam hrih lo, tiin amai Facebook wall ah tarlangnak a rak nei dah zo. Meisa zung lam ih hotu pakhat cun tuihnu zarh hnih bak a rei nawn lo ding, meisa kan ngah lo li ding, tiin a rel. Asinain Kawl pawl ih khanah li timi a rei thei tuk ruangah an rel vek cia cun a si lo men thei. Gangaw lam tla cu meisa an ngahnak ni 10 lai a rei zo. Kali kiangkap khal ngah cing cu a beisei um nasa. Ukraine ram ih Russia ralkap a thimi hi tuikum ṭhal sung lawngah hin ting leng an thi zo. CSIS ih ngandan vek a si ahcun Russia ralkap thimi hi minung 250,000 hrawng an si. Ukraine ralkap ve thung cu minung 4,000 an thi tiin a ngan. WIA ve thung cun nikhat ih Russia ralkap thi le hriamhma tuar pawl hi nitin tein 1,000 hrawng an si tlangpi tiin a ngan. Ukraine hi Russia ihsin za ah za independent a ngah dah lo tiin Putin cun hrokhrawl takin thu a suah. Cun NATO sungtel si a duh ringringnak hin Russia ram in hnorsiat ban ding ti a fiang tiah a sualnak a hawl ciamco. Curuangah Russia cun Ukraine do hi a cawl tum dah lo in a lang. US ram lut thei lo ding ih khammi ah Myanmar ram khal a tel. US President Donald Trump cun June ni 4 ah ram 12 pawl cu US ram lut thei lo dingin a phit ih khamnak hminkhen khal a ngan nghe nghe. Trump in US ram lut thei lo ding ih a khammi ram 12 pawl cu Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan le Yemen pawl tla an si. Myanmar ram a tel venak san cu visa cemcing in USA ih um hrimtu tampi an um ih, curuangah Myanmar rammi hi a hua hleuhleu. Cu lawng duh tawk loin Myanmar ram in ṭha tein hna in ṭuanpit duh lo tiin White House ihsin mawhthluknak ca a tarlang. Cu lo dang Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan le Venezuela ram pawl khal visa pek ding thuhla ah dan thar an tuahsak. Himi thu hi Facebook ah a lar zet ih US ram feh a beiseitu mipi pawl thin a tina zet. Hrilawk lai ih amah rak ṭantu mipi pawl cu a doral ih cangtu mipi tampi an um. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. A thawk in a cem tiangin ngaisaknak parah tampi kan lungawi. Pathian in rem a ti a si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.